Бараны дэриэбинэ оҕолорбут. Дэриэбинэ бэттэрэ холбоһоммут, үөрэххэ киирэммит киин куоракка Москваҕа тиийэн үөрэннэхпит дии. Ол өлбөх бооҕуттан тоҕо эрэ киирэн хаалбыппын. Вот мин киирэн хаалбыппын тоҕо эрэ. Наһаа чэпчэкитик киирбэтэҕим, гынан баран киирдэҕим дии. Үһүс оҕобун оҕолонон кэлэрбэр утиная охота туруора тура сылдьар этэ. Онно оруол биэрбитэ. И уубар хаарба били төһөлөөх ахта сылдьыбыппын ол онно үлэлээн умсан хаалбытым ол онно. Ол курдук ылан дууһабытын, куппутун, сүрбүтүн маннык көннөрөн дуу эбэтэр тугу эрэ эбэн дуу, тугу эрэ көҕүрэтэн дуу инник дьикти баатык уларыппыттар. Били норуокка барбыт тыллар, норуокка барбыт шуткалар игин ити барда итиннэ ити биһи уолаттарбыт толкуйдара. Ону мин буллаҕына били бэйэм Россия киинэтигэр уһуллубатаам, ону однокурсниктарбын көрө-көрө үрдээн астынабын. Хаҥа артыыстар бааллар. Биһигини көрөн кэлбит артыыстар. Биһигини көрөннөр бу культура эйгэтигэр уонна киинэ эйгэтигэр барбыт оҕолор бааллар. Алампалаах хаҕыттан кэлбит уоту ыламмыт уонна ону өрө тутаммыт эмиэ атын кэлин үлэлээн бараммыт ол уоту умулларбаккабыт эрэ атын көлүөнэ эмиэ туттарыахтаахпыт. Барыгытыгар үтүө күнүнэн бу билигин биһи курспутунан интэриэһиргээн, анаан-минээн биһигини көрөр дьоҥҥо улаханнык махтанабын. Ол аты биһиги сыыһа-халты хаампата эппит, тугу эрэ оҥорор эппит диэн санааҕа кэлэбин. Биһи курс бэһис студия Щепкиннэр диэн. Мин бу курспунан олус киэн туттабын. Хас биирдии оҕолору бүччэй иһэ-иһэ хайҕыахпын сөп. Хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа хартыына. Бэйэтэ тугу эрэ кэпсиир хартыына. Ол курдук бу хас биирдии бу биһиги 21 оҕо. 21 үйэҕэ 21 оҕо буоламмыт бүтэрэммит, биһиги Сахабыт сиригэр бары төннөн кэлэммит, саха культурата хайданарын, үүнэрин туһугар киинэҕэ уонна театрга баччааҥҥа дылы биһиги үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онтон нууччалыы эттэххэ мы служим диэн. Ол биһиги улууспалыы сылдьабыт. Биһиги үлэлээбэппит, биһиги манан олоробут, тыынабыт диэн. Бу биһиги курспут тоҕо маннык бары бииргэ баччааҥҥа дылы тутуспутунан, сууласпытынан сылдьабыт диэн туохха маннык диэн өйдүү саныыбын. Бастакы курска аан бастаан кэлэрбитигэр Анатолий Павлович биһиэхэ курспутугар уопсайга олордохпутуна эдьиий Дораны ыҥырбыта. Ону эдьиий Дора биһигини көстүбэт сабынан барыгытын баайдым диэбитэ. Инньэ гынан буолуо биһиги баччааҥҥа дылы көстүбэт сабынан, көстүбэт күүһүнэн бары суулаһан, силбэһэн сылдьабыт. Ити бастакы курска этэ. Тонно били оҕо санаабар буолуо хайда эрэ куттанан, сөҕөн, махтайан хайда эрэ санаабытым. Уонна киһи бииргэ үөрэннэҕинэ бараны дэриэбинэ оҕолорбут. Дэриэбинэ бэттэрэ холбоһоммут, үөрэххэ киирэммит киин куоракка Москваҕа тиийэн үөрэннэхпит дии. Инньэ гынан биһиэхэ ити нонсенс этэ. Хаста да мунааһын, ол уопсайбыт аттыгар туран ытыы турааһын мин дьиэм ханан баар этэй диэбит курдук аччыктааһын. Аны барыта туох этэ хайда эрэ туох эрэ Проблема үөскээтэ. Ити биир киһи оҕотох проблемата буолбатах, ити курс барыта проблемата этэ. Ол иһин аччыктааһын буоллаҕына уолаттарбыт наһаа үчүгдүк бараннар бытык хомуйааһын баар этэ. Бытыкка хомуйаннар, туттараннар, ол онно уопсай аһылык ыланнар бары бииргэ хоско аһылык буһастан баран аһыыбыт. Фирменный аһылыкпыт биһиэнэ килькис макарона мини. Бар үһүрбэх куобагети киирэр. Онно килька, макарон, кубик магги уонна төкүнүк хара килиэп. Хүрбэх куобай. Онтон уолаттар ол баран элбэх хаччы курдук өлөрөлөр буоллаа дии. Онтон ол туохпутугар бытыка хомуйалларыгар уонна биһиги пельмень иһэр этибит. Аан дойдуга хаамай минньигэс пельмени ол үөрэнэ сылдьан боруобалаабыт. Ол кэт оннук минньигэс пельмени иһииликпин. Вот. Уонна киһим биир бile ааспытын кэннинэр киэн көрдөҕүнэ барытын хадара романтизируйдуур дии. Ол курдук хадара наһаа романтика, сып-сырдык, барыта хайда эрэ симфония бар дии. Кини буоллаҕын үөһээ тахсыылаах, түһүүлээх, түргэн моменнардаах, бытаан моменнардаах. Ол курдук биһи олохпут эмиэ студеннык сылдьар олохпут түөрт сылбыт эмиэ оннук ааспыта. Үөрэн-көтөн, ханнык эрэ кэмҥэ хомойон, ханнык эрэ кэмҥэ санааҕа ылларан, биир төһө ааспытын да иһин биир наһаа үчүгэйдик астыктык да астыктык, минньигэстик да минньигэстик саныыбын. Оттон биһиги 98 сыллаахха Щепкин аатынан театральнай институкка үөрэнэ киирбиппит. Онно ол киһи туох эрэ туохха эрэ маннык сыһыаннаах уонна ханнык эрэ бөлөх иһигэр баар буоллаҕына ол эмиэ киһи олоҕор улахан суолталаах. Холобур, Щепкиҥҥэ киирии диэн холобур мин олохпор бэйэбэр улахан событие. Холобур, уопсайынан ол биһиги үөрэхпит бүтэр, бүтэр кэмигэр буоллаҕына инник Щепкиҥҥэ туттарсыы хэп түбэһэн хаалбыта даҕаны хэп дьикти. Холобур, биһи оскуоланы бүтэрэр сылбытыгар инник туттара комиссия кэлэр уонна биһи онно туттарсабыт. Холобур, сорох дьоннорго оннук түбэспэтэх буолла дебет да. Онтон биһиэхэ түбэспит. Ол бириэмэ итинник хамсааһына оруомна сөп түбэспит эмиэ холобур эмиэ дьикти дии саныыбын. Онтон буоллаҕына туттарсан ол хаҕана эгиэ диэн суох этэ ол иһин буоллаҕына сүрдээх элбэх киһи туттарсыбыта. Араас республикабыт араас улуустартан дьоҕурдаах баҕайы оҕолор кэлэн бэйэлэрин дьоҕурдарын көрдөрбүттэрэ. Ол өлбөх бооҕуттан тоҕо эрэ киирэн хаалбыппын. Вот мин киирэн хаалбыппын тоҕо эрэ. Наһаа чэпчэкитик киирбэтэҕим, гынан баран киирдэҕим дии. Ол киирбитим эмиэ туох баҕайы, бэйэбэр суолталаах баҕайы. Онтон дьэ киирэн баран онно үөрэх саҕаламмыта Москва куоракка. Дьэ онно маннык ол хүрбэ биир оҕо доҕордостохпут доҕордо доҕордуу буолбуппут. Ол аата олохпут барыта маннык холбоспут. Холбоспут уонна холобур бу театрга үлэлиирбит тухары уонна итинник бииргэ үөрэммит дьоннорбун кытта тутуһа дьон үлэлиибит буоллаа дии. Уонна холобур, били Гарвард, Кембридж выпускниктара диэн маннык туспа туора каста курдук буолаллар быт дии. Ол курдук Щепкини бүтэрии диэн эмиэ туох биир бэйэтэ маннык тус улахан туох курдук буолар. Бөлөх улахан маннык эмиэ сеть диир курдук буолар бу дии Щепкиннар диэн. Холобура Россия ханнык да театрдарыгар тиий, хим биир Щепкин выпускниктара бааллар, олору кытта маннык туох да церемонията суох маннык биир хааннаах дьоннор курдук биир хааннаах биир иитиилээх дьоннор быһыытынан педагогтарбыт эмиэ педагогтарбытын эмиэ билэбит ол иһин кэпсэтэн киирэн бараан чэпчэки баайыт ол эмиэ дьикти уонна оттон холобур ити туох Щепкиҥҥэ киирии тугуй диэҥҥэ буоллаҕына туох онно суолталаах баарый диэтэххинэ Холобур, мин бэйэм өттүбүттэн эттэхпинэ, биһиги онно оскуоланы бүтэрбит оҕолор били ыһылла албыт өйдөөх санаалаах дьон дьоннор буоллахпыт. Дьэ, ыһылла албыт улаханы уһуну киэҥи токкуйдаабаккын. Ону буллаҕына биһиги учууталларбыт педагогтарбыт буоллаҕына түөрт сыл тухары буоллаҕына Улаханы маннык наһаа элбэх оннук лекция аахпакка хайаабакка маннык сыдьааран ииппиттэр эбит. Уонна бу биһиги испитигэр, дууһабытыгар, куппутугар, сүрбүтүгэр тугу эрэ маннык уларыппыттар. Били эквалайзеры настройкалыгыммыт маннык. Ол курдук ылан дууһабытын, куппутун, сүрбүтүн маннык көннөрөн дуу эбэтэр Тугу эрэ эбэн дуу, тугу эрэ көҕүрэтэн дуу, инник дьикти баҕатык уларыппыттар. Биһи ону бэйэм бэйэбит да билбэт, билбэтэхпит. Биирдэ өйдөөбүппүт түөрт сыл үөрэнэн бараммыт бу Саха театрыгар үлэлии сылдьар кэммитигэр мин холобур испэр маннык билбитим, тугум эрэ уларыйбыт диэн. Уонна олоҕу көрүүм эмиэ хайдах эрэ уларыйбыт. Уонна атын соҕус өйдөөх-санаалаах дьоннор буолан кэлбиппит. Оттон биллэн турар, ити билиини-көрүүнү ылаҕын, элбэҕи билэҕин, теоретически элбэҕи билэҕин. Гынан баран, хаамай дьиктитэ диэн, бу дууһабытыгар тугу эрэ уларыппыттар. Щепкиҥҥэ үлэлии сылдьар кэммитигэр, үөрэнэ сылдьар кэммитигэр, ол миигин холобур билигин санаатахха холобур сөхтөрөр. Киһи элбэх таҥардаҕына биирдэ туохтанар деформар киирэр дии сарсыардаттан буһулар буоламмыт арыыччаҕыны тыл өһүллэ илик өссө даҕаны кэпсээн буолу кэҥэтиилээх сэһэн буола ситэриилээх буолуохтаах. Ол курдук киһи омуннаан туохтаан кэпсиэн баҕарар гынан баран бу билигин сарсыардаттан бу мин санаабын сааһылыы таарыйа бу мин олохпор театрга бу мин артыыс буоларбар туох улахан оруоллар Кимнээх миэхэ көмөлөспүттэрэй диэн баһанааттан киһи киһиттэн үөрэнэр. Уонна били олоҕуҥ олуктарыттан үөрэнэҕин. Мин аан бастаан театрга кэлэргэ Баһылай Михайлович Фомин сүрүн режиссер этэ. Ону кини тылга охтор этэ. Ол иһин буоллаҕына тыл сүмэтин, тыл иһиллэрин, уу сахалыы буоларын, минньигэһин ол онно били өйдөөн, сыаналаан диэн бу сыалай тексты биир предложениены үчүгэйдик ырытан көрөр этибит. Бу манан туох диэҕин баҕарбыта буолуой диэн. Ол онно ити тылга, тылы сааһылыырга үөрэнэргэ сахалыы тылы Баһылай Михайловичтан буолуо, онтон үөрэнэ сылдьан героинялары оонньуур этим. Марина Леонидовна онно эппитэ: «Эн буолла бу Сюзаннаны оонньоотуҥ, эн бэйэҥ возрасткын оонньуугун, бэйэҥ хаастыылааххын, ол иһин эйиэхэ чэпчэки» диир. Ону эн буоллаҕына араас өттүттэн блин нууччалыы эттэххэ многограннай артыыска буолуоххун баҕарар буоллаххына эн бу Женитьба Бальзаминова диэн спектакль турбута ол онно эн ийэни оонньоон көр диэтэ кырдьаҕас эмээххини оччоҕуна эн бу наар эдэр кыргыттары үөрэ көтө сылдьар кыргыттары эрэ оонньуур буолбакка эн тосту уларыйыаҕын диэбитэ ол иһин онно эмиэ улахан көмө Марина Леонидовна аҕа буолар тоҕо эмээххин оонньооммун ол онно отой атын атын образ буоллаҕа дии ол эмиэ улахан толчок этэ Саха театра кэлбэр тылга улахан үлэлээһин буолбута онно Зоя Петровна уонна Матрена Владимировна хоһооҥҥо угуйбуттара Ону эн бэйэҕэр чугас хоһоону бэйэҥ дууһаҕар сытыахтаах, бэйэҕэр чугас буолуохтаах диэн Зоя Петровна этэр этэ. Онтон Матрена Владимировна этэр, эн сыанаҕа таҕыстаххына аан бастаан зритель эйигин көрөр. Эн бэйэҕин көрдөрөҕүн. Ол кэнниттэн саҥаран иҥэрэн киирэн бардаххына, эн куоласкар үөрэтэҕин. Ону сразу же үөһэттэн саҥарбакка эрэ эн куолаһыҥ арыычча ханан эрэ бытааран, ханан эрэ түргэтэн, ханан эрэ улаатан, ханан эрэ аллараа түһэрэн саҥардаххына эн көрөөччүгэ интириэһинэй буолаҕын диэн. Оттон бу спектакльгэ киирдэххэ Мин Сергей Потаповтан элбэҕи ылбытым дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, кини артыыһы рамкаҕа киллэрэн кэбиспэт. Эн бэйэҕиттэн көрдүүр тугу этиэххин баҕараргын. Ону отой били свобода игры, свобода мышления баар буолар. Ол иһин онно оонньуургар киһи били хаста даҕаны уларытыаххын сөп. Уонна ол үлэлээһиҥҥиттэн тугу эрэ булан ылаҕын. Онно ити Сергейгэ улаханнык махтанабын. Онно били туох бу үйэ аҥара курдук үлэлээтэхпит дии. Хүрбэ икки сыл, хүрбэ икки сезон биһиги Саха театрыгар Сулууспалыыбыт. Онно мин бу киһи театртан бараһыртаҕына бу кэрэ аҥарга ордук ол биллэр. Били Аналыҥ быһыытынан оҕо төрүү бараҕын. Онно Сергейгэ мин аһылыканы махтанабын. Тоойдоххуна бу үһүс оҕобун оҕолонон кэлэрбэр утиная охота туруора тура сылдьар этэ. Онно оруол биэрбитэ. И уубар хаарба били төһөлөөх ахта сылдьыбыппын ол онно үлэлээн умсан хаалбытым ол онно. Бу билигин төрдүс оҕобун оҕолонон кэлэрбэр эмиэ театр быыһаата, эмиэ умсан хааллым бу билигин театр дьоно диэн проегынан артыыстары сырдатан бу билигин көрдөрө сылдьабыт. Итиннэ эмиэ театр эмтиир, быыһыыр, үөрэтэр. Ханнык эрэ кэмҥэ эмиэ хомойон ылаҕын. Артыыс киһи туох Эйиэхэ оруол биэрэллэрин кэтэһэҕин буолла, режиссер эйигин өйдөөн көрөрүн. Ото биһиэхэ этэллэр, бэйэҕит эмиэ билигин оннук диэн баар буолла. Бэйэҕит эмиэ тугу эрэ этиини киллэриҥ, тугу оҥоруоххутун баҕараргытын. Ол иһин киһи бу аны оҕолонон олордоххо, иһин биир театрбар кэлэбин барабын. Аны оҕолорум бу ким буолбута Рома Дорофеевтын наһаа үлэлиэхпин баҕарабын. Киним партнерум Владис спектакльлэргэ эн партнер курдук быһыытынан. Онто кини режиссер быһыытынан үлэтигэр эмиэ били бииргэ үлэлэһиэхпин олус баҕаран кими туруорабын диэбитэ. Стихи. Ол онно мин дьэ бу үһүс оҕобун оҕолонон баран дьэ үлэлиэм-хамныам дии дьабын эмиэ төрдүс оҕобун эмиэ хат буолан төкүнүйэн хааллаҕым дии. Ол онно кыргыттарым бары оонньоотулар. Испиктээкил көрө кэлэн бараммын, аҕыйах мүнүүтэ көрөн баран кыайан тулуйбаккабын такын баран хаалбытым. Тоҕо ким бирһын ааһыртаҕына, били артыыс бу коллегаларгын көрдөххүнэ, көрө олороҥҥун, ой кинилэргэ тааччым этэ, мин эмиэ оруоллаах этим дии, мин эмиэ оонньуохтаах этим дии, инник гыныам этэ, маннык гыныам этэ диэн Ол иһин били Мин тус бэйэм кыайан көрбөтөҕүм. Киинэҕэ туохтаатаҕына театргын ахтаҕын, ытыс тыаһын ахтаҕын, көрөөччүлэргин ахтаҕын. Эйигин бу 400 миэстэлээх зал бар буоллаҕына, эйигин 800 харах көрөр. Оны эн онно хадара ханаҕар просто тигиттэххинэ супермен курдук хананаҕын хадара эн эн тыынаргын бары истэллэр. Эн тугу эрэ улаханыҥ ороҕун, ол театр күөти бар. Эн кистэлэҥник даҕаны эн тугу эрэ атыны этиэххин сөп. Эн сыалай норуоту атын хайысханан эбэтэр сөптөөх уолунан эн ыйан-кэрдэн биэриэххин сөп. Ол иһин ити күүһү биһиги артыыстар сүгэ сылдьабыт улахан эппиэтинэс буолар. Биһи курспутун буолтан иилээн-саҕалаан маннык күүс-көмө буолбут киһибит Анатолий Павлович Николаев буолла дии. Онтон биһиги манна Саха театры бары кэлбиппит, үгүспүт кэлбитэ. Сорохторбут үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлии барбыттара. Ону кэлэн баран үлэлээн барбыппыт. Ол онно холобур мин уонна биһиги тугу кэриэһим кэннибэр хааларым, хаарын хампа күөх кытылым, кыыс дэбилийэ, эргиллиэм хайаан да диэн улахан спектакльлэри көрбүппүт бастаан. Онно онно кыттыбыппыт. Онно холобур ол ити спектакльлэр холобур миэхэ ол хаҕана бастаан театрга кэлбиппэр улахан дьайыыны оҥорбуттара. Духовно даҕаны, эстетически даҕаны, бу мировоззрение бар даҕаны. Уонна буллаҕына холобур ол кэриэһим кэннибэр хааларым диэҥҥэ холобур Симон Петрович Федотов Ойуунскай оонньуур этэ. Ону мин бииргэ оонньообутум уонна илэ көрөр этим кулиса кэнниттэн кино оонньуурун, Ойуунскай оонньуурун. Ол миэхэ наһаа улаханнык дьайбыта. Онтон буллаҕына Симон Петрович Федотов Хаарын хампа күөх кытылым диэҥҥэ арҕаан оҕонньор оонньуур этэ. Ол эмиэ миэхэ наһаа улаханнык дьайбыта. Бэйэбэр. Онтон Кыыс Дэбилийэ спектакльга Степанина Ильинична Борисова Кыыс Дэбилийэни оонньообута. Ити спектакль эмиэ миэхэ наһаа улаханнык дьайбыта. Оннуттан биллэн турар Саха театры уопсай бэйэтин атмосферата, атын да спектакльлэрэ син биир маннык аадьу иитэ сырыттахтара диэбит да. Уонна оруол үлэ-хамнас. Онтон манна тиийэн баран биһи курсунан курсунан Ромео Джульетта диэн биирдэ куоракка диэн спектакльга оонньообуппут. Ол спектакльга буоллаҕына бары маннык курсунан үлэлээбиппит. Ону айар үлэбит Шекспиртан аҕаламмыта. Ол онно холобур биһиги практически театр били азы театр онно бардахпыт дии. Маннык өссө практически өссө уһуйуллууну барбыппыт. Онно бэйэбит маннык айан таһаар коллективно эмиэ айан таһаарбыппыт биһиэхэ холобур ити ити процесс наһаа интэриэһинэй этэ. Ол кэнниттэн ити мин режиссерскай үөрэххэ киирбитим. Режиссерскай үөрэххэ буоллаҕына ити Кэрэ көмүскэлигэр диэн дипломный спектакльбин оҥорорбор театр историятыгар киирбитим. Ол театр историятыгар ол төрдүн сыллаахха үөрэнэ барбыт курс туһунан туруорбутум. Ол, ол спектакль нөҥүө театр ис туохтарыгар киирбитим. Ис эйгэтигэр буоллаа дии. Онно эмиэ эмиэ дьайыыны оҥорбута ити спектакль улахан миэхэ холобур. Оннонтон режиссерскай үлэ хаҕаланнаҕа дии миэхэ бу театрга. Отон детсад оҕолор буоллахпыт дии Олор сад диибит. Д буолбатах Т. Дети Саха академического театра. Дет сад диэххэ диэн буолбута. Оно ити Иза идеята. Егорова Иза. Ол ката детсад буолбуппут бастакыбытын ити футболкалары бэчээттээн маннык детсад диэн ааттаах-суоллаах аны уолаттар били идеяларынан били умайа дьабыт буоллаҕа бархаҥа кэллибит умайа дьабыт онньуохпутун баҕарабыт тугу айыахпытын тутуохпутун онон уолаттарбытан тохтуу дьоннор аа ча аны киин оҕолор эппит аа маннык эбит инник эбит диэннэр ити кэскил обраһа Сергей Потапов күн айыы оҕолоругар үөскээбитэ. Онно Димка Шадрин, Өркөн Егоров, Мишка Борисов, Рома Дорофеев, кыргыттартан мин Ленчик барбыт. Эмиэ улахан тыас таһаарбыт спектакль. Хаста да бобулла сылдьыбыта, онто хаста даҕаны уларыйбыта, уларыппыттара, тылларын, тылын өһүн барытын сааһылаан биэрбиттэрэ. Онтон ол онно кэскил обраһа үөскээн аны уолаттарбыт интэн умайаннар аа чэ кэскил диэн оҥорор эппит диэн буолбута. Аны инник сценарий игин диэн суох. Барыта тута, барыта иһитиннэ. Бакка барыта идея туһугар, барыта бу мин тугу эрэ этиэхпин баҕарабын диэн. Оны бу оннооҕор бу туохха кэскилбит иһигэр уолтар сүүрүкэ таһадьылар. Биһи Ильянкалын гримеркаҕа хааламмыт тугу эрэ хомуйа сылдьабыт. Ол онно Түргэн уолаттар киирдилэр. А, Танька, чэ, таҕыстыбыт, билигин эн кэскил буоллаҕына армияттан кэлбит, ээ, уже армияттан кэлли кэлбит гынныгыт таайын, аһаа, ол онно эн кыыс буолаҕын диэн. Онно таттыйыс барахсан диэҥҥэ онно кылгастык киирэн тахсыбытым. Naapurista kuuluu se polokan tahti jalkani pohjii. Онтон ити кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс. Итиннэ эмиэ наһаа минньигэстик барыта били норуокка барбыт тыллар, норуокка барбыт шуткалар игин ити барыта итиннэ ити биһи уолаттарбыт толкуйдара. Ону итиннэ мин бэйэм эмиэ ханан эрэ били лепта баар буолар диэммин ханан ынырык астынабын, наһаа үөрэбин. Ити кэмҥэ биир кэмҥэ бу биһиги баарбытыттан, ити кэмҥэ биир кэмҥэ уолаттарбын кытта үөскээбиппиттэн ис дууһабыттан үөрэбин, астынабын, киэн туттабын. Оттон биһи курстан буоллаҕына российскай киинэҕэ Элбэх доҕотторбут уһуллубуттара. Ол курдук ити холобур Федот Львов, Тамара Бутова, Алексей Егоров, Геннадий Турантаев, Василий Борисов, Анна Флегонтовалаах. Ити холобур уонна да атыттар. Атыттар эмиэ уһуллубуттара. Ону барыларын эппэппин. Российскай киинэҕэ киэҥник уонна улаханнык көстүбүттэрэ. Улахан Россия артыыстарын кытта бииргэ үлэлээбиттэрэ, режиссердарын кытта. Уонна ол кинилэр үлэлэрэ улахан сэҥээриини ылбыта. Да что ты сказал? Что ты сказал? Он все перепутал. Вот, живые, живые будут завидовать мертвецам. Короче, Москве конец. Джанибек с войском к вам придет и всех потопчет. Если, конечно, не откупишься. Чем? Головой? Да зачем мне твоя голова? Мне твой колдун нужен, митрополит Алексей. Орехи еще есть? Ону мин буллаҕына били бэйэм Россия киинэтигэр уһуллубатаам, ону однокурсниктарбын көрө-көрө үрдээн астынабын. Ну, общайтесь, общайтесь. Ты откуда узнал? Когда тебе 18 стукнет, замуж меня пойдешь? На будущий год пойду. Ты добрый, сильный. Хотя сейчас совсем некрасивый. Онно ити киэҥ туттабын. Онтон биллэн турар бу саха сиригэр буоллаҕына сүрдээх элбэх киинэ оттон үлэлэрэ буолла диэбит үлэлэрэ сүрдээх элбэх киинэ оһоллубуттара ким Дмитрий Адриан Алексей Егоров ити эмиэ улахан баа дьайыыны оҥорбуттара бэйэтэ эмиэ туһунан буочар киллэрбиттэрэ бу саха киинэтигэр эмиэ бэйэлэрин маннык Холобур, биһи студия били бэйэбит кылааппытын киллэрбиппит диэтэхпинэ улахан туох сыыһа буолбат. Оттон мин бэйэм буллаҕына бу театрга үлэлиир үлэлиирим быыһыгар эмиэ киинэ эйгэтигэр холонон көрөбүн. Маннык быыс арыт буламмын. Ол курдук Кытыл диэн киинэҕэ оонньообутум уонна Дмитрий Татариновтыын оҥорбуппут. Документальнай киинэни устубутум ити Георгий Башарин туһунан «Завещание» диэн. Ити Кэт Марсден «Айыы санаа аанньала» диэни уһулан үлэлээбиппит. Онтукабыт билигин тахха илик ити Тамара Бутовалыын. Ким «Саллаат сүрэҕэ» диэн Тимофей Сметанин туһунан Дмитрий Татариновтыын устубуппут. Итинник маннык кыралаан маннык холонон көрөбүн ити киинэ эйгэтигэр. Театрга үлэлээбиппит сүүрбэ ордугуна икки сыл буолла. Аны бу кэннибинэн эргийэн көрдөх биһи тугу гынныбытый? Туох уларыйыы буолла биһи кэлбиппитигэр? Тугу гынныбыт? Ону бу санаатахпына Били хас биирдии артыыс хас биирдии көлүөнэ иһин билбэт көрөөччүлээх. Ол курдук биһи эмиэ бары көрөөччүлэрдээхпит. Уонна бу биһигини көрөн, биһиги гастроллуу сылдьыбыппытынан бу биһиги курс бу хаста да гастроллуу сылдьыбыппыт. Ол онно көрөннөр билигин үлэлии, хамсыы сылдьар билигин хаҥа артыыстар бааллар. Биһигини көрөн кэлбит артыыстар. Биһигини көрөннөр бу культура эйгэтигэр уонна киинэ эйгэтигэр барбыт оҕолор бааллар. Онтон сүрүнүн санаатахха буоллаҕына, ханнык ханнык баҕар курс, студия бу Алампалаах аҕаттан театры төрүттээбит дьоннор аҕаттан кэлбит уоту бэйэ-бэйэлэригэр маннык бэрсэн иһэллэр. Ол уот диэн тугуй? Холобур, биир философ этэн турар туох диэн. Традиция – это передача огня а не поклонение пеплу диэн. Ол курдук буоллаҕына биир көлүөнэ биир көлүөнэҕэ уоту биэрэн иһэр. Ону холобур образ быһыытынан көрдөххүнэ биһиги курс буоллаҕына эмиэ уоту ыллахпыт дии. Ол Алампалаах хаҕыттан кэлбит уоту ыламмыт уонна ону өрө тутаммыт эмиэ атын кэлин үлэлээн бараммыт ол уоту умулларбаккабыт эрэ атын көлүөнэ эмиэ туттарыахтаахпыт. Мин санаабар ити сүрүн миссиябыт ити буолуохтаах диэн биһи курспут киэнэ. Оттон Саха театра мин санаабар аан дойду таһымыгар үлэлиэхтээх. Саха режиссердара, артыыстара Россия уонна аан дойду таһымыгар үлэлиэхтээхтэр. Ол оннук бара турар. Саха театра аан дойду улахан театрдарыгар гастроллуохтаах, спектакльлэрин көрдөрүөхтээх. Уонна буолла биллэн турар. Ол быыһыгар буоллаҕына биллэн турар тыа сирин тыа сиригэр эмиэ үлэлиэхтээх, хамныахтаах, бэйэтин норуотун кытта ыкса ситимнээх буолуохтаах. Ол курдук холобур туохтук эттэххэ эмиэ образ курдук эттэххэ холобур Пекинтан Таймылыырга дылы диэбит курдук буолуо. Пекинтан Таймылыырга дылы эбэтэр өссө киэҥник Саха театра иһин биир үлэлиэхтээх. Итиннэ ити эппиппэр барыта баар буоллаа. Саха театра хайдах амплитудалаах үлэлиэхтээҕэ. Билэн турар репертуарга аан дойду таһымнаах Гётеттан Гюготтан, Шекспиртан хаҕалаан Ойуунскайга дылы, Гогольга дылы репертуарбыт улахан киэҥ буолуохтаах. Саха театрын артыыстара, режиссердара аан дойдунан командировкаланыахтаахтар, гастроллуохтаахтар. Бу Саха театра мировой театр буолла. Аан дойду таһымнаах театр. Ол иһин биһиги итинник кыахтаахтык, киэҥник, күүстээхтик үлэлиэхтээхпит.